Bayap song tini haino hai norok ni bagai khoroksa bukhuk ni love story tubui phaipika norok puilani sim paithak jora khnawi naidi o story real no haipano sabuni story abo asuk mention khlai mungrok sanani thanglak phia norok khnawi naidi o story ingkha khoroksa bukhuk no khoroksa chela kaijakna kokriwui srapsani bagai hamjakma phunukgui kokya kok kheno atomsa kagai kalangmani kothoma o bukhuk salsa bini baini kaile pandao thango o kaile pandao khoroksa chela bai nugui sine laimani tongo aboni salkisani yagulo achela o bukhukno Facebook tei friend request rohoro o bukhuk bini friend request no accept khlaika hinkeno bo o bukhukno messenger tei text khlaio hinkhe kaile pandao sine laimani ba number rok sanjak keno o bukhuk bo bini number no riwiro abo haikeno kokrok salai tongkha phia a horni 12 tao hinkeno achela o bukhukno hamjago hinai propose khlaio o bukhuk bono kok phirogo ano wansukna jora rudi hinai phia achela bono sapiro wansukka hinke kwbangma kokno wansuk jago angnono khibiya nungbai nang kaijaknai ang boi hai chelaya angnono hamjago hinai abo haikeno promise rok khlaio hinkhe o bukhuk bo bini kokno poito khlaika tei bo bono gosui nakha abo haikeno kahamkeno borok hamjaklai tonglaikha borok salsa malai laikha malai tebo borok kahamke hamjaklai no tongkha phia salsa haino hai borok malai lai pruo o bukhuk bini chelani phone check khlai pruo khoroksa buri be kok sajak mankha abono nogui bo bini chelano sungo nung tamni bagai ang tongtei tei kubuni buri be kokrok sa hanai bini chela bono kok kifilo abo nung bai walai kisa kok sainai mani sinai hinkhe kisa borok kokrok banglai abo haikeno hambai o bukhuk babono tei no bonogo kifil kanke lumbui tongikha bo lummani kok bini chelano saka angnono kubuni buri be kok samani nugui ang lumkha bule hinai phia bini chela bono hino thut kobor hinai haipano o bukhuk hamui thango abo haikeno kahamke tonglaio aboni ulo salsa bini birthday ni salo o bukhukno kwbangma bini friends rok wish khlaio o bukhuk bini friends rok ni birthday wish khlaimani no screenshot na woibo bini whatsapp status ro phia bini khorokja chela friend ni wish khlaimani no status rijak nugui bini chela rishi nangjakma haike bono hino o chela bai bengai o bukhukno hino haipano o jora bo borok kisa misa kokrok salai tongko tei text rok khlai tongko bini chela bot bukhukno agini haikeno text rok khlaio call rok khlaio phia ba salsa hingke atomsa kheno mungsa kok banglaima kwrui o bukhukno bini chela status ho omo haikero ani buri katal bai ang beraimani hinai o bukhukno phunugui o buri ni photo rok phunugui abono nugui o bukhuk belai kheno rishi nangjakha tei wabo wana jakha haipano bukhuk wansuk phika abo ano rishi phanangna bagui se ri khana hinai yangkhe asuk bai phano payakho atomsa bukhukno joto jagono blog khlai ri baikha Instagram o simino o bukhukno blog rijagyakho tei o bukhukno sao nung ano hamjakhe angbai tabuk malai phaidi hinai phia bukhuk lumbui tongmani bagui bo malainani thanggui manliya phia o bukhuk wansuk tongo joli jakmani bagui si bini chela bono blog rok khlaio tei joli ma hamka ke jetuino blog khlogano hinai yangle aphurni simi teibo o bukhukno ignore khlaika saknang yangkha ulokhe bini chelani friend rokni khugo o bukhuk khnaka borok no bini chela oma haike sao hno ang tabuk buri katal mankha ang bobai korikha tabuk ani buri katal tongo hinai o kongno khnawi o bukhuk belai kheno dukhu nangjakha phia o bukhuk bujiwui manjagya bono rishi nangjagui da abo haike kagui rimani klaikha eba khe kubui no buri katal mani da bukhukno kagui rimani klaikha phia asuk angnono khibiya nungbai no kaijaknai hinai sanai borok abo haike laite sake kagui thangmani o bukhuk bujiwui manjagya o bukhukni story no tui ang sanani muchungo tabungni jorao angnono hamjago angnono khibiya ang nungbai no thuyajak hamjaknai hinai samani rok joto borokni khugono abo kaisa loi wngui thangka abono soi promise khlaio hinai chung manliya je borok hamjakma tamo siya a borok phano abo kokno tabungni jorao sanani loi wngui thangka phia kubui hamjakma angnono hamjago angnono khibiya ang nungbai thuyajak hamjaknai hinai samani bai wngui thangya kubui hamjakma hinkhe bonono bujinai bonono nakarnai bonungbai kahamke no tongnani jai tongnai tumungnono rishi tui phano phatjak khlainono kagui thangui mangalak jesek nungbai walai phano khalogui
nung bai hambai thangnani chaitongnai abono se no kubui hamjakma pia kisa misa walaimani bai eba misunderstand wnglaimani bai laite sake phatcha kagui thangmani abo kubui hamjakma wngui manya hingke kha khlaio norok bo bujui mankhanai tei chajak khanai norok tumung no bukhukni story no chajagui tongkha ke norok share khlainani tapok di tei norok bini story no khnawi tamo sanani muchung comment khlai sadi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।